Dyma'r myfyrdod o'n i wedi bwriadu wneud wythnos diwetha, mae ar gael wythnos yma. O arglwydd Duw ein bigel tywys ni trwy'r oedfa hon. Dyrod y gysgod i ni a dyrod arweiniad i ni wrth i ni fyfyrio'r deiriau sanctaidd di. Amen. Yn ddyllen chydig adnodau o Genesis 12. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abram, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n i ddangos i ti. Byddai'n defnydd di yn genedl fawr ac yn dy fendithio di, a byddi'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio rai sy'n dy fendithio di, ac yn melldithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. A bydd bobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Felly dyma Abram yn mynd, fel roedd yr arglwydd wedi dweud wrtho, a dyma Lot yn mynd gydag e. Roedd Abram yn 75 mlwydd oed pan adawodd Haran. Aeth Abram a'i wraig Sarai gydag e, a Lot ei nai. Aeth ei eiddo i gyd, a'r gweithwyr roedd wedi gymryd ato yn Haran, a mynd i wlad Canan. Pan gyrhaeddon nhw yno, dyma Abram yn teithio drwy'r wlad ac yn cyrraedd derwen More, oedd yn lle addoli yn Sychem. Y Cananeaid oedd yn byw yn y wlad, bryd hynny. Wel, mae'r testun yn dod o fyna, ar geiriau syml Abraham a ymdeithiodd. Yn Saesneg, Abraham journeyed. Mae sôn am deithio yn rhedeg fel llinell air trwy stori fawr yr hen genedl. Teithio roedd Abraham. Teithio fi stori fawr yr apostol Paul. Teithio mae'r iddew o hyd, nes ceir efo mob rhan a chornel o'r byd. Taith i'r anialwch, o'r Aifft i Ganan, y geithglyd i Babylon, dydy Nebiwchodynosor, y daith adre nôl i wlad o adfeilion. Mae teithio fel llinell air trwy hanes rain, taith yw ei bywyd. Ond mae hyn yn wir amdano moll mewn ystyr uwch. Onid pobl ar daith ydym i gyd. Nid yn unig Abraham yn ymdeithio ond pob un ohonom. Cerdded trwy'r byd, teithio mlaen o ddydd i ddydd, pobl ar daith ydym moll. Dwi'n gwahodd eich sylw am ychydig, achos teithio fydd yn pwnc ni nawr. Mae yna sawl ffordd o deithio, ond oes e? Ni'n cofio llyfr plant oedd gyda ni o'r enw Transport Through the Ages. Stori a lluniau oedd ynddo, ceffyl, ricsio, beiciau, ceir, bysiau, awyrennau, rocedi, ac wrth gwrs roedd ynddo lun tren. Yr un hen dren a fi mor wasanaethgar yn y blynyddoedd a fi. Ond fe wnaeth Dr Beeching ei waith yn drylwyr iawn, ac fe aeth y tren yn beth prin iawn yng Nghymru. Oherwydd prinder y math yma o deithio, mae llawer o sgrifennu wedi bod yn ddiweddar am y tren. Atgyfodwyd llawer y peth ynglyn â'r hen dren stem, ac o blith y pethau sgrifennwyd, mi welis i gyfeiriad at lyfryn a sgrifennwyd lawer iawn o flynyddoedd yn ôl ar ddechrau gyrfa'r tren. Llyfryn i'r sawl oedd am deithio. A mae yna benod ynddo yn dwy'n y teitl Hints Before Starting Your Journey. A dyma nhw i chi. Before commencing a journey, the traveller should decide these things. Whither he is going, ble mae'n mynd, by what train and when, whether he will have to change and where, take as little luggage as possible. Ac o dan y pedwerydd yna, o dan rhif 4 o nodyn bach fel hyn, ladies are earnestly entreated not to indulge in more than 7 boxes or 5 small parcels for the longest journeys. Dyna'r cyfarwyddiadau os ydych am deithio ar tren. A chi'n gwybod beth, wela i bod dim i gwell nhw i cael i'r sawl sy'n ar daith bywyd, na'r arbennig pan yn ifanc ac yn dechrau'r daith. Gadwch ni sylwi arnyn nhw am funed. The traveller should decide whither he is going. Penderfynu ble i ni mynd. Cyfarwyddyd elfennol syml. Bydde neb yn breuddwydio mynd i'r stesion heb benderfynu ble roedd e'n mynd. Pam mentro ar daith bywyd ar lai felly? Y syndod yw fod llawer yn gwneud y daith bwysicaf, heb i fyddhau i'r cyfarwyddyd elfennol syml hwn. I ble i chi mynd? Wyddwch chi? Siwt mae'n eich hanes chi ar daith bywyd? Oes ganddoch chi gyfeiriad?
The traveller should decide whither he is going. Mae'r dywediad cwofadus yn golygu ble wyt ti'n mynd, a mae wreiddiau ym mhenod y mywyd San Pedr, pan oedd yn dianc o Rufain, ac oddi wrth Nero, ac ar yr epion wei mi gyfarfyddodd â Christ mewn gweledigaeth, a gofyn iddo, cwofadus Domine. I ble wyt ti'n mynd? Mi atebodd Iesu fod e'n mynd yn ôl i Rufain i gael ei groeshoelio ail waith. Ac mi ddeallodd Pedr oddi wrth hynny, bod angen iddo fe droi rownd a dychwelyd i barhau gyda'i waith ar ran Crist yn Rufain, mwyn osgoi hynny. Rhaid bod yn siŵr o'r nod. Mae criw o blant yn cerdded ar draws cae o eira, ond mae un yn cerdded yn fwy syth na'r lleill ac yn cyrraedd ei nod. Pam? Gosododd nod cyn cychwyn, mi anilodd am goeden yr ochr draw i'r ca, a dyna osod i nod, haws iddo gadw'n syth wedyn. Cadwch y nod o flaen eich llyged o hyd neu crwydro fyddwch chi. Beth o geiriau Pantycelyn, ni chyrddau'n gywir hanner cam o'n i byddu di o'n blaen. I ba gyfeiriad yr awn ni, Eglwys Iesu Grist yn 2023. I ble rydyn ni'n mynd? Neu ofyn fel mae'r byd yn gofyn i ni, beth sydd gyda chi gynnig i ni nad yw e gyda ni'n barod? Beth yw'n hateb? Wel, mi wn i beth ddyle fe fod. Dylai nod ein bywyd fod mor glir ag un ar eglwys fore. Beth sydd gynnig chi gynnig Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr. Sir James Simpson, darganfyddwr cloroffom a llawer o bethau gwerthor eraill, yn cael cwestiwn fel hyn. Sir James, beth yw'r darganfyddiad mwyaf o'n weithoch eriod? A hwnnw'n ateb, y darganfyddiad fod gennyf waredwr. Mae'n cenhedlaeth ni yn darganfod popeth, ond ei hangen am waredwr. The traveller should decide whither he is going, a rhaid i Eglwys Iesu Grist heddiw benderfynu ei chyfeiriad. I ble mae'n mynd? I gyfeiriad yr Iesu gobeithio. The traveller should decide whither he is going. Yr ail beth oedd, the traveller should decide by what train and when. Penderfynu pa fodd i gyrraedd y nod. Nid yn siŵr o amser y tren a ffain ydyw. Cyfarwyddi digon elfennol a syml eto, ond pwysig. Heb i fyddhau, ni fydd neb yn cyrraedd pen i daith. Penderfynu sut i gyrraedd y nod. Nid yn siŵr bod ni ar y tren iawn, bod yn sicr yn bod ni yn y cwmni iawn. Ewch i'r tren rong a byddwch chi yn mynd i'r cyfeiriad rong. Ewch i'r cwmni rong a bydd eich cyfeiriad yn rong hefyd. Mae cadw cwmni da'n bwysig yn enwedig i ieuenctid sydd dan gymaint o bwysau, mae peer pressure yn beth mawr. Ond dwedwch chi ddoi siwt gwmni mae dyn yn ei gadw, a mae gen i syniad go dda sut i'n iwe. Meddai Emyn Emrys, o mor hoff yw cwmni'r brodyr sy'n ei hwyneb tu ar wlad, heb un tafod yn gweneithio, heb un fron yn meithrin brad, gwlyth yn efoedd ar ei profiad, at sain hyder yn ei taith, yn ei hiaith, teimlad hiraeth am ei cartref, carant sôn am ben ei taith. Chi'n cofio hanes Iesu yn 12 mlwydd oed yn mynd i Jerusalem ar ŵyl y Pasg? Joseph a Mair yn dychwelyd, a hwy eithan 2 diwrnod gan dybied fod yr Iesu yn y fintai, o mae tu ôl i ni'n rwle. Teithio adref roeddynt, ond ni chyrraedd asant. O ble gyn y noson honno gwelodd rhain na doedd yr Iesu gyda nhw. Dychwelasant i Jerusalem gan ei geisio. Chyrhaeddodd Joseph a Mair ddim gartre hebddo fe. Chyrhaeddwn ninnau ddim chwaith, heb hwn. The traveller should decide how to reach his destination. Beth oedd y trydydd? The traveller should decide whether he will have to change and where. Penderfynu a fi rhaid newid mwyn cyrraedd y nod. Edrych a fi rhaid newid tren yn rwler a daith, falle bydd y tren y cychwynnwn arni yn cael ei rhoi mewn siding o'r le, ac y gyfynir yn una'n newid tren i gyrraedd pen y siwrne. Os na newidiwch, byddwch yn llonydd yn y siding a cyrraedd pen y daith sy'n bwysig. A dwi'n ofni fod stori llonyddwch y siding yn rhy wir amdano ni. Sut mae fod? Ydy ni fodlon newid? Cofiwch eiriau Herbert Butterfield, hold on to Christ, and for the rest, be totally uncommitted. Stim ots.
Os yw'n gafel yn sicr yn y Crist, gallwn ni newid pethau. Rhaid ni newid y pethau. Rhaid newid neu farw. Dim ond marw sy'n ddi-gyfnewid. O, chi moyn newid popeth? Nadw. Nadw. Mae llawer fel Mair yn wylo ac amfynnu fod nhw'n claddu Iesu Grist. Byth. I chi am ei gladdu fe a'i ffordd? Na. Dim ond claddu'r wisg roes dynion amdano. Dim ond newid y tren i gyrraedd pen y daith. Chi'n gweld, nid ffordd yn tadau yw yn ffordd ni, ond Crist ein tadau yw ein Crist ni. Newid tren, neu fynd i'r seiding. Dyna'r dewis. A'r pedwerydd pwynt o gyda nhw, the traveller should take as little luggage as possible. Penderfynu teithio'n ysgafn, travel light. Cyngor buddiol iawn. Chi di mynd ar eich gwyliau trio llusgo cesis a bagiau ar y tren? Anogaeth y cwmni'r rheilffordd yw teithiwch yn ysgafn. A dyma un o'r chmynion yr arglwydd Iesu i'r 12. Sylwch ar adnod ym mhenod 6 o Efengyl Marc. Ei hanfon allan yn ei enw bob yn ddau, a dyma'r gorchymyn gawsant ganddo. Peidiwch mynd â dim byd ond ffon gyda chi. Dim bwyd, dim bag teithio, na hyd yn oed newid man. Travel light. Pobl am ddal yn gafel i ni mewn rhyw bethau, ynddo fe. A mae'n iawn i ni gwerthfawrogi nhw, maen nhw'n gwneud bywyd yn esmwythach i ni. Hebddynt, fe fi ac fe fyddai bywyd yn hymdrym iawn. Gwerthfawrogwn nhw. Ond peidiwch ei caru a'i cofleidio a cheisio ei cario i bob man. Mae darlun trenus o'r gŵr garau y pethau yw gael gan y bardd cwsg yn ei weledigaethau'r bardd cwsg. Mae'n dod at borth y bywyd gan grymu oherwydd ar ei gefn roedd cod fawr yn llawn air a pethau. Pethau o dde moyn. Ei di ddim i fewn gyda hwnna mynd ar porthor. Gwthiodd, ceisiodd, daliodd i afel, ond methodd. Ac fe aeth ymaith yn athrist. Roedd i afel yn rhy dyn ar rai pethau. Travel light. Nid yw bywyd neb yn sefyll ar amlder y pethau sydd ganddo. Gai wrffen gyda'r bregaeth ar y mynydd. Mor aml i ni'r rhestru y pethau mae angen arno ni. Clywch eiriau'r Iesu wrthyn. Gwyr eich tad nefol fod arnoch eisiau'r holl bethau hyn, eithir yn gyntaf, ceisiwch deyrnas ddew a'i gyfiawnder ef, a'r holl bethau hyn aroddir i chwi yn y chwaneg. Gadwch y pethau. Ceisiwch deyrnas ddew, travel light yw'r orders yma hefyd. Gyd deithwyr ar ffordd bywyd i ble ma'n taith ni yn arwen. Tuag adref rwyf yn teithio, tuag adref at fy nhad. Hoffai fysbryd hedeg yno, heb ymdroi mewn anial wlad, ymfodlonaf mwy o waith fel hyn a wnaf. Os yn araf rwyf yn teithio, deaf adref yn yr hwyr. Faint o ffordd sy'n gennyf eto, nid oes neb ond Duw a wyr. Ennill rhywrai, a felysa'r daith i gyd. Mwyn ei enw. Gan i wrffen gyda gair o weddi. O da disg ni ganfod y canol llonydd rwy ti'n ei gynnig yng nghanol stormydd oes. Gostega'r stormydd mewnol oedd i mewn i bob un ohonom. Diolch Dduw am gynnig i ni heddwch a thangnefedd yng nghanol y storm. Pan gyrhaeddwn y corwynt gyda ti, y ffydd sydd y tu hwnt i amheuon, sylweddoliad ar dealltwriaeth fewnol sydd y tu hwnt i farn pobl amdano. Fe fydd yna degau anodd yn ystod o'r wythnosau'r misoedd nesaf. Fe fydd yna dreialon. Arwain ni drwy'r anawsterau hynny, ac arwain ni mewn modd nad yw yn ein cynhyrfu. Os bydd na dostrwydd ac mae na dostrwydd yn ein plith, lleddfa pob dolir, yn nertha pob gofalwr yn ein cymdeithas. Gofyn yn y cyfan yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.